habis mandi, ya Allah. Memang betul-betul hari ini tuh hujannya awet. Tadi pagi juga sempat hujan lebat, tapi menjelang siang tuh nggak hujan gitu kan. Abis zuhur, selagi zuhur deh kayaknya hujan. Hujan tuh lebat banget sampai sekarang masih gerimis-gerimis manja gitu ya kan. Eh, Enaknya kita makan apa ya? Enaknya kita nyemilin apa? Coba dulu kalian komen. Kalau di hujan-hujan kayak gini, enak kita makan apa?